Salvete! Hodie pellicula de coquina do. In classe scientiae plantarum mea experimentum habuimus, quo planta cucumis sevimus, et 2 menses vitium incrementum metiebamur. Nunc fructus pariunt, quos domo fere possumus. Quid faciendum his cucumibus? Me rogavi. Memini in schola superiore amicum Mexicanum mihi dederit delicata acetaria domestica cucumum. Acerrima et Paulo sordidula, sed lactens erant, et sapore bonum habuerunt. Itaque hodie ea recreare temptabo, technicamque demonstrabo, ut ipse parare possis. Primum, aqua frigida cucume coluo, ut caenum lavetur. Haec cucumis collectus est ab hinc 3 dies, et temperatura circumfusa seruabatur, circa 70 gradus Fahrenheit. Melius est acetaria parare mox ante consumptione, quod dum acetaria sedent, sal aqua e cucume extrahi, eus minus iurulentos faciens. Nunc in parvas partes cucume secabo. Modo dimidium cucumis facio, quod crater meus non satis magnus est, ut cucume cunctum teneat. Ita haec est vita universitate. Posqua in dimidium secavi iterum faciam hoc modo. Nunc duas dimidias partes cucumis dimidii firmiter tenens, ab segmina circa quadrante unicae latitudinis caute seco, ut in cratere cadant. Si dissimilis mei prudens tabula sectionis uteris. Quod haec amico dabo, cucumis asses in saccum plasticum pono. Nunc cratere uti pro mixtura condimentorum possum. Haec est id quod cucumibus dabit sapore aromamque earum. Primum acetum in craterem fundo. Acetum vini elegans vic deceat, sed profecto non habeo, ita hic addo acetum simplice album a taberna dollarii. Modo Paulum, ut vides. Deinde, Paulum salis. Hic est sal kosher, magnis cum micis, sed magnitudo non est magni momenti. Nolite nimium adere. Conice unde hoc emi. Tunc, piper niger. Paulum rursus, nullimus hoc sapore maxima esse. Nunc, ecce stellae spectaculi, ignosce Anglicismo. Primum, aromarum mixtura mexicana utor. Tahin appellatur. In schola hanc sicut cupediae edebamus. Conice unde hanc revera noli rogare. Saltem, haec est odorata salsa et Paulo dulcis.
deinde, ut sapor Asianus, quia ego nu per alloco pleno Mexicanorum ad locum pleno Asianorum me movi, ado hanc mixtura Coreana, qui semina sesamina quoque continent. Haec textura variatiore faciet. In Corea puto illos sua propria acetaria cucumis habere, ergo cogito me coctura duarum culturarum facere. Has aromas ade utvis, quia haec mihi non est leviter condio, na nescio nu aromae aliis placet. Normaliter cum haec fiunt a Mexicanis vel Coreanis multo conditiore sunt. Ia quod omnia in cratere est, cratere commoveo ut ingredientia amiscantur. Tu mixtura in saccum fundo. Satis liquoris volumus, ut cucumes ilinantur, sed non nimium. Ut ante addixi, liquor crescet, dum sal aqua e cucumibus extrahit. Nunc saccum claudo quatioque, ut absegmina cucumis garo ilinantur. Unum absegmen gustabo. Secundum princeps Coccus Ioannes, Coccus notus in YouTube, necesse semper est cibum tuum gustare, ut aptare possis si opus est. Fortasse ides modus suavior digendi, gustate cibum ut genam tuum inducere possis antequam in calamitate finit. Itaque madidum est et leviter conditum, itaque ad huc animadverte possum succum cucumis. Cetera acide sabit, cuius acor cum fructu beniit, et postremo gusto quod sicut vestigium aromae percipio, alii fortasse flammas infernorum. Vobis suadeo ut acetaria statim consumere, sed condere aut refrigerare potestis si vultis. In frigidario magni momenti est ut cucumes non nimis frigescant, nisi enim affliguntur. In frigidario parvo meo algorem redegi. In frigidario maiore cucumes pone multulo superiore ubi calidior est. Gratias quod specta vistis, si umquam haec facitis, dicite mihi et narrate quibus rebus usi estis. Bene valete.